TPF ni rule and regulation chwng jotono sigo, TPF ni system no bo chwng jotono sigo, TPF ni president no bo nirok jotono sigo. Oro phaibai khe kwtal khlaigwi kok sakha, oro phaibai kwtal khlaigwi phwrwngna, phwrwngwi gothok jaya, kok na jaya, dukho nangkha. Abo hai wngkha hwnkhe TPF tongwi TPF no disturbance khaimani kwlaio. TPF o nirok sihoi tongo Patal Kanya leadership rogo. Khoroksa leader ni netritwe TPF cholai tongo, jotono sai mano. Nirok all leader no si naharwi bisas khaiwi phaigo. Ideology no naharwi baksa phaigo. Baksa ba dol bangsa kha hinu horwi baksa phaigo. Tabok srai srai kok khe oro si. Jara oro dol kwbang nuksa kha, dol bangsa kha hin phainai. Borok kwbangma sikha manani baki wngnai. Tei jara ideology no hamjagwi phainai, borok teisa kaham khe study ma khainai. O ideology bahai khe phaikha, sabo phaikha, o ideology no sabo horwi tong. Abo kaham khe ma sigranai. Tei o hornai no le nini hornai no le satisfied de tong kwrwi, study khaigra di puila. Aboni pore se nwng yapri senani ideology naharwi phainai rokni bangwi. Tei tumung leadership no naharwi phaikha wngkha khe, leadership no nwng swkang bare nuhoi tongo oro. O leadership, ekgemi leadership, dictator, nirokni mote ni sasinai dictatorship leadership, one command, one leader hinkhe bono hoya, democracy o kwrwi rok hinwi rok salai kebo kwrwi, TPF bo tongo. Hingkhe aborokno nirok o leadership no nirok sinigwi se tongo wngkha khe, chajak ya khe srai srai kwchang kwchang wngkhagwi thangdi. Nono to phaiphro to kebono kebo to sotonwi jobordos khe tubuya. Nwng hamjakha chobano nukha phaikha, hamjakliya thangdi, aro nwng tangwi kebeng kebeng khlaiwi khainai borokno disturbance khainani de phai, na khainai borokno chubana de phai. Khainai borok to nono chuba phaidi hinya kho, nwng chajak khe phaidi, chajakya khe thangdi, tabukbo sai tongkho. Chuba manai jat hwnkhe tongdi, tei chuba phaidi. Chuba maya jat hwnkhe nwng chajakya wngkha hwnkhe kwchang kwchang wngkhai thangdi. Oro keboni disturbance khainani, oro keboni conspiracy khainani jaga kwrwi. Age bo sago, tak bo sago, ulo bo TPF tongsakno o kok nirok khwnanai. Aboni bagwino TPF no sini horwi nuhorwi phai tongo nirok. Oro Patal Kanya leadership rok hwnwi. Patal Kanya buini kok khwnaya. Boni kokno no kwbang kok khwnago hwnwi sigo. Hwnkhe tumung nirok omono sigwi se tongo wngkha hwnkhe, sitwtwi si nirok phai wngkha hwnkhe, tei kwtal khe kok sajaknai kok kwrwi. Tei kaisa siyagwi phaikha hwnkhe siphro konor di. Nirok saka borok kisa khe bai khainai kuprui thangnai, TPF borok kwbangma twi choba khainai hinwi kebono announce khai borok bang yang khe chwng choba khaimaya wngnai hinwi. Kwbwi kok, o kokno khna khe nirok hojom khaimaya wngnai, kintu TPF to abo bole practical. Choba khainani bagwi soi borok sotota tei nisthaban borok se nango. Nang hwnwi sai tong TPF ba. Tini TPF o phaibagwi bwswk jora twi chuba phaikha, kintu disturbance bwswk khaikha. TPF o phaiwi TPF ni mungno bwswk ruson khaikha, tei TPF ni bumungno bwswk bo, tamo hwnai spot kwlai rwnani chesta khaikha, kwlai rwi thangbaikha. Abo TPF ni president joto count tongo. Tei dubara omo hai kebo wngwi maya. Nwng oro chubana phaikha, chubadi kwchang kwchang. Chama chaya kwchang kwchang salainai. Tei chama chaya nok singo sarakya, phataro thangwi dolno convince khainai, haya conspiracy roinai, biyangni kok convince khanai, biyang biyang salai kok khanagwi convince wng phainai, mothao phaigwi negative mentality focus khai phainai, abono hwno conspiracy. Omo twi hairok o mothao choliya. Chwng kasani old model tongwi phaimani loi. Old model o chwng omo twi hai lifestyle cholwi phaikha 70 years o. A 70 years ni old model no change khainai TPF. Aboni bagwi no o old model hwnlaikha group, kaklaikha bodol bodol, obo TPF o kwrwi. Jara hamjaknai, muchuknai, kha baksa wngwi choba khailainai muchuknai, phaidi. Nwng hamjakliya, thangdi. Aro tamo tei aro kok swbangwi tongna naiba? Muchuk ya khe thangdi, muchuk khe phaidi. Clear wngnani muchuk khe president no direct swngdi, president no direct swngdi, phone bai ya, phaidi waisa achuk laigrano, chwng omono twiwi phone bai ya, achuk lai kok salaigrano, sadi, hakhe bwle swngmaya, hakhe bwle samaya, haino janija buchimani, janija je simani kok silchagwi TPF ni ungklogo allegation tobonani, TPF ni president ni upor allegation tobonani nirokni keboni odhikar kwrwi. Tamni hwnkhe TPF president nirokno swngwi o mothano lead khaiya, nirokno swngwi o mothano achaiya, nirokno swngwi o ideology phaiya. Aboni bagwino tini o ideology no hamjagwi se chwng phai hai se. O kokno kebo ta pokdi. Hwnkhe nirok khonai, nirok khonai belai kok kotor sago. Kok kotor remo bek practical. O kok kotor reng hwnkhe kok bwsa bobo bo. Aboni jobab rodi hwnwi sadi, je busiya tini ba understanding phaiya. Aboni bagwi kwbangma jorao kwbangma nirokno kok ma sago. Hai phano o kokno samani bwswk jora twibo busilai mankha samaya, bwswk jora twi busilai manya bo samaliya. Sal brung brung no kwtal kwtal khe sanani nangmani, nirok ano bwswk porishrom khairwi tong, bwswk time disturbing khai tong, bwswk ani, tamo hwnsinai valuable time no nirok disturb khai tong, abo nirok sai manya. Aboni bagwino ang bar bar sago, je khai manai, chuba manai, kaham khe busigwi khai tongdi, busiya hwnkhe kwchang kwchang swngdi, haino phatsa khlaigwi negative kok, biyangni conspiracy kok, oroni o biyang conspiracy da phaio, obo tihai ta wngdi. Nirok man khe chubadi, manya khe kwchang kwchang achukdi. TPF ni president no nirok ulta phan rwna le kok, nirok tei bisi kebengwi bachago, teibo bwkhao, tamo hwnai, phan rwnani kok le phan swbainani bagwi se nirok kok sago. Aboni bagwi nirokni odhikar kwrwi, man khe phan rwdi, manya khe achukdi. TPF no disturbance khainani keboni odhikar kwrwi. Hambai jotono. Tei waisa muitu mora phinai. Nirok TPF president no hamya hwnwi thangnai rokno khasajakkha, khasajaklaikha, Da Victor thangmani khasajaklaikha, Choba thangmani, Sorbila thangmani khasajaklaikha. Borok kwthangno nirok nukba, TPF bo koto paikha, koto thangkha, nirok isap khe khaimano. Teibo khwnadi, TPF ni kwbangma thangnaini list naiphaidi, suspend khaijaknaini list naiphaidi. Nirok obono sasi saimaya kho. Khoroktham khorokbrwi Da Victor, Choba, Sormila no simi simi nirok nukho. Teibo kwbangma list tongo. Thangnai bo list tongkho kwbangma punishment rwjaknai. Kintu tini jora twi TPF kupru naikha hwnwi kupru roi manai de, omo thaipung de. Thaipung mon khe kupru huma disa, ha? Aswk kwlai khlai ageni rajniti norok swbai swbai phaima disa, TPF no swbai mani hi khaka o. Ageni rajniti regional party rok omtwi kheno baigo, phatarni conspiracy toboi phaigwi Motha o walaigwi Motha o pat pat wngo. TPF president omo hai khe swbaijaknai borok ya, abono muito kaham khe narwkdi. TPF ni president no omo hai khe swbai manai policy Tripura ha o phaimaya kho, phaimanini imang ta nukdi. TPF no jodi nwng swbaina naikha hwnkhe nwng si bai ma thangnai. PK madam ni jodi no nwng busungwi bachakha hwnkhe nini busuk chakjago nwng no pagwi kwlainai. TPF no aswk sohos hwnwi kha khamani nirok great to great to great mistake khai tongo. Aboni bagwino jotono alert wngdi. Central Working Committee leaders wngwi nirokno tini chwng share ma khailainai each other. Kwbangma borokno bujoknani thang tini o nirokno o kok ma sago. Nirokni bagwi simi ya omo. Omo common people rokni bagwi tei TPF no support khai tongnai rokbo imango support khai tongnai rokni bagwi, jara imango support khai tongnai borokni bagwi. Aboni bagwino kaham khe nirok khwnadi, TPF o jolegwi thangkha, leaders kahama kahama. Biko TPF ni thangbai paigwi 6 din phano organization khai chalogwi phunukdi ta, netritwo rwi phunukdi ta. Leader wngkha hwnkhe ba Patal Kanya ni oro tongwi bo leader, Patal Kanya ni oro tongwi bo leader. Hingke Patal Kanya si chaliya thangkha, Patal Kanya bai thansa khailainani phaimani, Patal Kanya hamliya. Nwng Patal Kanya hai khlaigwi, Patal Kanya 6 bosor khaigwi, nwng 6 mas phano, 6 din phano khai phunukdi ta. Tam khaikha sabo? Oro phaiwi hamya hwn thangkha, kebengna naikha, kebeng maliya, thangwi paiwi hamya sakha. Hwnkhe nwng ba kaham khainani de phai? Nini kha kaham khainani mentality tongkha hwnkhe to nwng oro bo tongphuru kaham khaikhamo, oro ma khaiya wngkha hwnkhe ongkharwi khaikhamo. Biko nirokni aborokno swngdi o kokno. Aboni bagwino mankhe kwchang kwchang samung khaijak, chongjak, bokjak leadership khoroksa tongo oro. Pal bai TPF choliya, tini working committee ni leaders nokni joto onubhob mano. Pal ni kok bai leader, TPF choliya, khoroksani leadership ni netrite TPF cholai tongo. Obo nirok jotono sigo. Tini nirok hoito mono bwkha bainai, bwkha bai phano abo kwbwi. Abo nirok khatungani si kok. IPFT o hoito pal bai party, tamo hwnai decision nai choligo. INPT o pal bai decision nai choligo. TPF bo pal ni decision bai choliya. Abo nirok jotono sigo, TPF president ni decision no 80-90% choligo. Abo nirok sigo. Abono hojom khaimaya khe thangdi, hojom khaima khe tongdi. Abono srai srai kok. Jodi TPF ni slai, TPF president no mokol penliya phunukdi, oro hai wngthai tongo, oro wngthai tongo. Na jaya phuru na jaya gwi deramani TPF president no phunukdi. Ule oro ang hai samani nwng kok nayani bagwi madam nwng dera laha phunukdi. Nwng hakhe bo phunuk maya. Tei tamo khainani baki tongkho ba? Swngdi, jara negative wansuknai rokno, sus wansuknai rokno. Aboni bagwi nirokno kok kotorno sanai, jehetu nirok dictatorship hwnjakmani no chwng lasigo. A democratic system o jotoni kok sanani odhikar tongo, democracy system o jotoni motamotni odhikar tongo, aro president kok sakheno yes boss wngnai, yes. Muitu narwkdi, TPF o president kok sakheno yes boss wngo. O kokno no sadi. Tei dictatorship no, o kokno bo sadi. TPF president chajak wngkha wngkha khe bo accept khaya. A kokno bo sadi. Boni poroi bo hojom khaimani khe se TPF o tongdi. Srai srai kok. Nwng TPF ni president ni uporo bisas chakha wngkha wngkha khe tongdi, bisas khaliya wngkha khe ongkhardi. Aswkno kok. Hambai.